croeso! Helo! Helo! Ti iawn? Helo! Hei! Sut wyt ti? Iawn, diolch yn ddweud. Sgwati? Siamai, siwr di? Siamai, Good. Good rachan. O, yw. Beth ydy hanes Stella? Wel, yw fi'n chwarae cymeriad eitha, sut allai ddisgrifio fe? Camp. O, na! Na! Ti fod i weid sydd ddim byd tebyg i fi yn bersonol. You're supposed to say nothing like you. No, but this is the perfect programme because I'm learning Nia's Welsh. Fi'n dysgu Cymraeg Nia, right? The A ma' hwnna'n campus Welsh reit ever. Helo! Siamai pawb! Dwi'n deud bethau, ond dwi'n meddwl sy'n rhaid ti ddeud o'n union yr un llais o fi, a mae'n mynd, ww! Jiw! Boeth bach. Wel, mae hwnna'n eitha debyg i sut mae Bobby yn ymddwyn yng nghymeriad i yn Stella. A fi'n really lwcus achos mae'r cymeriad i fi'n chwarae yn cael llawer o llynellau doniol a golygfeydd doniol. Felly ti'n licio ymwneud â chomedi yn hytrach na, ydy o'n well gen ti hynna na fel actio o ddifrifol, serious? Wel, fi'n mynd gwybod os bydd well dy fi, ond fi'n gwybod fi di arfer gyda wneud comedi. Nes i ddechrau actio pan o'n i'n blentyn trwy wneud cyfres o'r enw Hapus Dyrfa ar S4C. O'n i'n rhyw 9 mlwydd oed. A comedi oedd hwnna, felly nes i ddechrau yn y busnes trwy wneud comedi. Goffes i ddysgu sut i acto'n ddifrifol nes mlaen, ond comedi oedd y peth gyntaf nes i wneud. Felly oedd Ryan a Ronnie yn fel breuddwyd i ti, like a dream come true. Yeah, well, it's comedy and it's both. It's a comedy D. Black comedy. Comedy D, sorry, comedy D. Ond mae hwnna'n ffordd perffaith i ddisgrifio Ryan a Ronnie. O'n nhw'n gallu wneud comedi a tragedy. Llaw yn llaw gyda'i gilydd. Oedd e'n gallu wneud i chi chwerthin un funud a wedyn i llefen y funud nesaf. Wnes ti ennill gwobrau ein chwarae Ryan, i ti? Do, nes i ennill BAFTA, nid un go iawn, BAFTA Cymraeg. Felly, hanner ffordd rhwng cael BAFTA go iawn. Na. Ond, Well, sure. Ond nath y ffilm ennill sawl un, fi'n gwybod falle 3, falle 4 i gyd, fi'n siŵr, ond oedd e ddim just fi. Felly oedd e'n wych i pawb, really, bod ni wedi cael, bod ni wedi ennill cymaint. Rwyt ti wedi actio mewn llawer o gyfres teledu Cymraeg. P'un oedd dy hoff gymeriad? Mae hwnna'n anodd i ateb fi'n meddwl, achos fi wedi mwynhau pob cymeriad wedi chwarae, achos maen nhw i gyd wedi bod yn wahanol, ond wy'n credu chwarae Gwenci ar y tracks. A wy'n meddwl, nes i fwynhau chwarae Gwenci am 2 rheswm. Un, oedd rhaid i fi cael dreadlocks yn wallt i, a nes i ddim gweld chi'n wallt am ryw 3 boy's dream. Yeah. I don't have to watch. Ti'n licio hwnna? Yeah, I'd love that. A tyfu barf bach hefyd, so o'n i fel rhyw fath o tramp. A hefyd, yn yr ail ffilm wnaethon ni ar y tracks, o'n i'n cael gyrru golf buggy trwy canol Caerdydd a gyrru mewn i Stadiwm y Millennium. Hefyd, a mi yn olygfa, oedd hwnna jyst yn un o'n hoff diwrnodau ffilmau. Rhywbeth ti ddim yn neud bob dydd? Na. Sorry, Nia. Amser siarad am pêl-droedio nawr. Ysgwelwch y da? Yeah. Yeah. Dwi'n licio Smile swans. like you mean it, My yeah? husband is a big swans fan. Oh, really? Yeah. Fi'n ycoch gwrch chi'n So, barod. ma'n iawn yn ei. Aled, p'un ydy dy hoff chwaraeirw? Chwaraewr. Chwaraeirwr. Chwaraewr. Chwaraewr. There we go. Ar y funud, sy'n ni'n gweud, o'n i'n hoffi Joe Allen, ond nath e fynd i Lerpwl, achos boi lleol, oedd e. Ond ar y funud, fi'n hoffi Chico Flores, achos fi'n licio gweud i enw e. Ie, dwi'n licio'r enw. Chico Flores. Chico Mae'n time. amser, Chico. Right, ti'n licio quiz bach? OK. Oh. Amser Gwenyn Geirfa. Right te. Explain the rules, Nia. 20 eiliad i gyfieithu yr geiriau, wel, gymaint o eiriau a phosib o'r Saesneg i'r Gymraeg. Iawn. Iawn? I weld lle fyddi di ar ein bwrdd. Wyt ti'n mynd i fod yn curo Meirion Jones yr artist, neu reit yn y gwylod efo Dewi Pws? Barod? 2, 3. Bridge End. Pen y bont. Stage. Llwyfan. Football. Pildroed. Daughter. Merch. Support. Cefnogaeth. Character. Cymeriad. Win. Ennill. Series. Cyfres. Lines. Llinellau. Awards. Gwobrau. Special. Special. Players. Y chwaraewyr. Impression. Dynwaredd. Life. Bywyd. Language. Iaith. Da iawn. O, ma ti'n wych. We have Oedd good. o'n gyflym, Now, oedd o'n ddigon cyflym. I think with what have we got now? Special
I say special. Special. That's fine. Fi'n dod o'r idaman. Special. Special. They're not going to give you special, No you know? way. They're not Dwi gonna give ddim yn you special. gywir ddo pawb. way. That's not fair. Ti'n dal di wneud yn arbennig o dda. Hei, mae yna glwb bach yn dechrau fan hyn, boys. 14. Clwb 14. Right. Aled Pugh. Just put him up- 14. There we go. Oh, Da iawn, Yeah. Dysgu. Llai gyfodiadau. Diolch yn fawr. Fantastic.